nkaja ahantu bakanjana ahantu bashikiza abashitsi biteka bo mu rugero rwanje kasanga bansasiye ndyamanye n'impene. Kubona wigisha mugabo ntibigere bahinduka ngo bahindure ingendo birambabaje. Haleluya. Imana ikambwira ngo shikama ndi kumwe nawe. Naja kurota nkarota ndi ku masitade ndiko mvuga ubutumwa bwiza, nkarota ndiko nyonga imiduga y'amajipe. Imana ishimwe cyane. Nkarota ndiko ndurira indege. Haleluya. Nkarota mva ku aeroport nurira indege ngenda mvuga ubutumwa bwiza. Nabibwira umugore wanje akavuga ati iyo ni kanseri y'ibisazi. Ivyo ntibyoshoboka. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mugabo nubwo byagenze gutyo nanye nabaye nkoyo businigeze mva mu kwizera nari mfise. Nagenda kubwira uko Imana yabinyeretse. Imana ishimwe cyane. Uko ababatama bambwire bati komeza genda imbere ni heza. Uno munsi sha. Uno munsi byose byarabaye. Indege narazuriye ndateba ndaruha. Sinzi ko mwese muzi isosiyete yitwa DHL. Murayumva? DHL burya zijya ndome zitatu zigizwe n'abasore batatu n'amazina yabo. D ni Darcy, H nayo ni Hilbrom, R nayo ni Rin. N'abahungu batatu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bari bakubiswe n'ubushomeri baravuga bati none ko twize ariko tukaba tuzi icyo dukora twicwa n'inzara dupfe. Yesu nahabwe icyubahiro. Izina ry'Uhoraho rishyirwe hejuru. Haleluya. Nanje mbanje gushima cyane, nshimira abakozi b'Imana banje imbere. Imana ishimwe. Abakozi b'Imana barongoye porogaramu mu ndirimbo. Burya mu nzu y'Imana uteze amatwi gatoya n'umuvuga butumwa atarahaguruka burya Imana iba yamaze kukubwira ibitari bike. Imana ishimwe cyane. Rero twese turabakozi b'Imana turuzuzanya, umwe wese umuhamagara Imana yamuhaye. Hari akajambo arongoye porogaramu yavuze ati Rehoboth n'umuvuga butumwa rurangiranwa, ariko burya rurangiranwa ni Kristo wenyine. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Arankunda ariko mugabo rurangiranwa ni Kristo gusa. Imana ishimwe cyane. Kubera hari habonzi bigeze kuba barurangiranwa ariko no munsi babivuyemo. Bazimye kabisa byarangiye. Abandi isi yarajanye ibohera mu byifuzo byayo barazima. Rero burya tukiri muri urugendo reka tugume twisunga Kristo gusa. Imana ishimwe. Rero nshimye cyane uburongozi bw'ishengero ry'ibyaremwe bishasha muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Nshima n'ugwaruka. Ejo sinzi umuntu twari kumwe turiko turavugana ndamubwira nti burya kugira uzomenye mu rugo rw'umuntu ko hakundwa ikimenyetso ni kimwe cyonyene. Imana ishimwe cyane. Ni winjira mu rugo ukabona abana baho baraguhunze uzumenya ngo ahantu hariho ingorane. Imana ishimwe cyane. Ariko ni wabona abana bakuza bagusanganira bagutondera uzumenya amakuru ko bayumviye mu nzu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero nshimira no gwaruka ko kwanyumviriye ko burya sigo gonyene nuko baruzoka n'abavyeyi babo ari inshuti zanje. Imana ishimwe. Amen. Kandi sibanga hari ugwaruka rwishi gwantomeye. Imana ishimwe cyane. Amen. Rero jewe sinzi ko ari gusaza canka ari ubutumire bwinshi bimaze ibisi bincanga. Imana ishimwe. Hasanga abantu bantumiye rimwe ugasanga nabemereye ari babiri. Birashika. Imana ishimwe cyane. Kubera mba ni mu tuntu twishi bikanshi nkarinda gusaba imbabazi mu nyuma. Amen. Amen. Ariko bimaze kugera ngaho haba hasigaye kushira ku munzani. Muri aba babiri nja kwande nsaba imbabazi nde. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Rero ari umukuru w'igihugu kimwe
icyo gihe ubufaransa bwari bwatase na Egypte baja kuburanira muri oni. Hanyuma rero ibihugu byose byatoza kuvuga aho bihengamiye. Imana ishimwe cyane. Kuhengamiye ku Bufaransa cyangwa uhengamiye kuri Egiputa n'ibihugu bya Afrika byarimwo. Imana ishimwe. Ibihugu byinshi bya Afrika rero byose bavuga ati twebwe duhengamira kuri mwene wacu umunyafrika, duhengamira kuri Egiputa. Hariho umwe rero Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bamugeze ko biramunanira. Ingene yiteranya n'Ubufaransa bimunanira n'ingene yo kwihakana umunyafrika mwene wabo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma baramubaza bati none mwe muhagaze hehe muri izi mpande zibiri? Ati ibyo biroroshe gose. Imana ishimwe cyane. Ati hagati y'umuvukanyi n'umugenzi atukuri aturumva ko byoroshe guhitamo. Acha subiza mikro hasi. Hagati entre un frère et un ami, le choix est clair. Je vous remercie. Urumva mugabo rero yageze uburyarya we kuko bashitse hanze yari yabiteguye ingene aca bisigurako kugenda abwira Ubufaransa ati ega hajya mon frère navuga nasa kududurira ko mugabo yari wewe. Ngwashikira umunyegiputa nawe ati kameme wumvise icyo navuze? Bavuze entre un ami et un frère kameme murya ni kundi mugabane. Mon frère c'est toi hajya niwe navuga. Urumva bose bataha baze bati ahengamiye kuri jewe wundi atengamiye kuri mugabo twebwe siko twobigenza. Ubaho uhengamiye n'urahengamira bigacaho biciye nta kundi. Imana ishimwe cyane. Rero nta hane nari guhengamira nahengamira kuri mwebwe. Amen. Yesu ashimwe. Nongere nshime ku ijambo batoye, ni ijambo risa nuko rigumye ariko kandi rinoroshe. Imana ishimwe cyane. Kuko ijambo baduhaye duhagararako ni ijambo ryo muri Yobu igice cy'umunani umurongo w'indwi. Yesu ashimwe cyane. Haravuga ngo kandi naho itangura ryawe ryari ritoya ariko amaherezo yawe wokunguka cyane. Imana ishimwe cyane. Niko havuga. Imana ishimwe. Reka tuhajaniranye kuhasoma wanashaka naha muri yo bunyene mu gice cya nyuma kugira wumve conclusion y'iri jambo ryavugiwe hano. Haravuga ngo muri 42 ku murongo wa 12 aravuga ngo nuko uhoraho aha Yobu umugisha mu gihe cya nyuma kuruta icambere. Aronka intambwe 10,014, ingamiya 6,000, inka zirima 2,000, indogoba zivyara 1,000, kandi avyara n'abahungu 7 n'abakobwa 3. Umukobwa wa mbere amwita Yemima, uwa kabiri amwita Kesiya, uwa gatatu amwita Kereni Hapuki. Kandi mu gihugu cyose nta bigeme bari bahwanje uwakaranga n'abakobwa ba Yobu, nuko se abaraga hamwe n'abasaza babo. Hanyuma y'ibyo Yobu amara imyaka 140 abona abana biwe n'abuzukuru biwe gushitsa no kubuzukuruza. Nuko Yobu apfa yisaziye ageze mu zabukuru. Imana ishimwe. Haleluya. Sinzi ko mwonywa tugasoma no muri Yakobo 5 naho ne havuga ibyiri jambo nyene. Yakobo 5 umurongo wa 11 haravuga ngo nico gituma uhoraho yahaye Yobu 5:11 havuze ngo ehe abihanganye tubita abahigwe. Mwarumvise ukwihangana kwa Yobu, mwabonye ibyo umwami Imana yaherutse kumugirira, ingene yuzuye imbabazi no kugira ikigongwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nukuri intango y'umuntu naho yoba ntoya, iherezo ry'umuntu ryoba ari ryiza, ryoba rinini cyane. Aya majambo uyu Birudadi ariko yabwira Yobu
kandi yasa n'uwumukora ku itama kuko yobu yarahejeje kugira ibyago byinshi cyane. Yabwiwe ari mu bihe bitoroshe, amaze kubura ibintu byose, abana be bahejeje gupfa, ubutunzi bwe buhejeje kunyagwa cyangwa bupfuye bwose, n'umugore wiwe ahejeje kumutuka. Urumva shantuze ingwara yamwishe, umubiri wuzuye ibihute kuva mu bworo bw'ikirengo gushika mu ruhorihori. Umutunzi yobu yarazwi ahantu hose, ariko akumbagara ku mbuga hahora ari iwe, kuko ibintu byose byari byamaze kuhava byasenyaguritse, ngo asigaranye urujo mu minwe gusa yiyaga kubera inzara zawe zamaze kuranduka zimuvamo. Imana tubabarire cyane. Haleluya. Nta na kimwe yari asigaranye, n'urwara rwo kwiyagaza zari zamuvuyemo kubera ibihute nta na hamwe byasigaje. Ariko ijambo ry'Imana rimuzaho riravuga ati erega intango yawe naho yoba ntoya, burya iherezo ryawe woshobora kunguka. Imana ishimwe cyane. Yobu mu nyuma yongera ko ayandi majambo meza yoherekeza no majambo. Yaravuze ngo iconzi ni kimwe, ngo igiti naho coba catemwe. Haleluya. Ngo ariko ngo imizi yaco igishoreye mu ivu, ngo umunsi cyumvise imvura nzi yuko kizokongera kikabaduka. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kandi nagira ndakubwire, igiti iyo gikuze gikura ari kimwe, mugabo iyo bagitemye kikongera kikuma imvura kikabaduka. Kuri cya gishize ntihabaduka igiti kimwe, habaduka kw'ingundu y'ibindi biti. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hanyuma arongera aravuga ngo ico nzi ni kimwe gusa, ngo nzi yuko umucunguzi wanje ariho. Haleluya. Ivyo bavyabaye byose, nzi yuko umucunguzi wanje ariho, kandi nzi ko umunsi umwe azohagarara hano. Yobu yabaye muri bino bihe bigoye, abagenzi baramwanka kandi barira ku meza iwe, baramuzinukwa. Hanyuma inshuti ziramuta, warumvise umugore ingene yamubwiye, isi nayo iramwanka, Yobu asigara ari aho gusa. Mugabo Yobu nubwo yari mu byago vyiwe, nubwo yari mu ngorane ziwe, hari ikintu yasiganye cy'agaciro gikomeye, nuko atigeze yidogera Imana, ntiyigeze ava ku Mana. Iki giti yari karavuga, yari karivuga, yavuga ngo nubwo ibyanjye byose byakuweho, nubwo atakindi nsigaranye, kazima nsigaranye agakiza, nsigaranye ukwizera gishinze imizi mu Mana. Haleluya. Nzi yuko umunsi wundi ijambo ry'Imana rigereranywa n'amazi, Imana niyongera kuvuga ngo Yobu. Haleluya. Haleluya. Rikanza ko rinzaniye umugisha, nzi yuko uwo munsi nzokongera mbaduke. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kandi Yobu icyo yavuze cyo cyamubayeko, kugigisha isi kitabaduka kw'igiti kimwe. Imana ngo mu bihe byiwe bya nyuma ngo imuha umugisha ngo usumba wa wundi wa mbere. Ahari ingamiya imwe ikahashira zibiri canke zitatu, ahari inka imwe ikahashira izindi, ngo Yobu ngo aratunga muri ako kanya. Imana ishimwe cyane. Ngo n'abantu bari baramuvuyeko bamugarukako. Haleluya. Bwana ziviwe. Hari umuntu yigeze kumva ari karido ngo abantu baramevye ngurumbe mwebe ntireka reka. Imana ishimwe cyane. Nimba ugomba ko abantu bakugarukako nibiroroshe, tunga amafaranga. Bapfa kuyakumva na gusa bazigarukana. Naye nidogo yo reka shakureka. Yobu ngo amaze kugera muri kano kantu, amaze kugera aho Imana ishimwe cyane, imwitegereza ikabona ingene agumya yizeye, ingene agumya yishingira intahe, kandi ari mu magogo. Yari afise n'icyo yoshingikira kugira ngo Imana yitatire, kuko Yobu ibyago byamushikiye nta na kimwe cyari giturutse kuri we. Wibuke ko yamaye nk'umurima uburanwa n'abagabo babiri. Imana ishimwe cyane. Imana yamuriye ku ifyeri kugira yereke Satani. Imana ishimwe cyane. Ko naho yavuruze isi akayivurunga, hariho abagabo b'Imana bakihari bayishingira intahe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana imaze kumwibuka, intango ya Yobu ibantu mugabo ngo mwiherezo ryiwe. Twumvise ngo imuha inka ibihumbi, imuha ingamiya ibihumbi, imuha intama ibihumbi, hanyuma rero ngo avyara n'abana. Imana ishimwe cyane.
kuri wa mugore nyene yamutuka ngo napfe. Ariko nkuriya mugore akiri karasama izo nda za nyuma, iyo duhura nari kumubaza nti none nk'ubu uziterwa na Yobu? Umwe wavuga ngo ntashaka imaze nagomba apfe, warasuye uremera gutera inda? Areka sha, Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo abyara abana b'abahungu 7 n'abakobwa 3, hanyuma noneho ngo Imana imuha ngo n'amafaranga, ngo amafeza. Hanyuma ngo abantu yumvira abantu bigeze, hari abantu bagoye, umuntu atohugemura urushaje ushonje akahugemurira nawe muri stoke ibintu biriko, ariko abantu babaye guteye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Umuntu ari mu ushonje akaja guha uri ku butumbi, ukimubikeneye uri ku mibe akaba ari ushira. Yobu akiri muri ubukene bwiwe, nta nahemwe bibiri twereka yuko inshuti ziwe n'abashikiwe n'abere bigeze baja kumuraba, ariko mu nyuma ngo bazanye bose bamugemuriye, mu byo bamugemuriyemo ngo bagashiramo n'amafaranga y'amashekeri. Yobu ngo aratunga. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana imugirira neza kandi ntiyabigezaho gusa ngo ikiramubwira ngo ahubwo no ku myaka nayo nari nakugeneye, reka ndakongera iyindi 140 wirira ubuzima shayo. Haleluya. Ngo imwongerera ku imyaka 140 ngo Yobu ngo yirira ubuzima, ngo abana baravyara, abona buzukuru, abona buzukuruza, ngo amaze guhaga isi n'imyaka yo kubaho ngo arisinzirira. Rero intango y'umuntu nubwo yoba nto ishobora kuba iherezo ryiwe rikaba rinini. Mureka ndababwira ikintu, igihe nari nkiba hano mu Kanyosha, Imana ishimwe cyane, kano Kanyosha mbona muvyibuhiyemwe mwebwe, Imana ishimwe cyane, nigeze kugasonzeramwo kandi inzara mbi yinja, inzara y'agasuzuguro. Imana tubabarire cyane. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Ndibuka abatama bazaho naba hari kujya kane ngo ni kugindwi. Imana ishimwe. Amen. Niba bambwira bati mukozi w'Imana, turiko turakuraba wewe uri mu kintu cy'agaciro kinini, nubwo byoba bimeze nabi shikama, wewe Imana izogushikana kure. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndibuka nja kuvuga ubutumwa nasize ntasumye, ntambwiye umugore n'igihe nzogarukira, mvuga ntibizoba biraba mugabo tuzobazanya ngeze mu ijuru. Ndayibaze ntibijya bintu byagenza na Munagane wa Mana ko nari mu bintu byabo, nkaje ahantu bakanjana ahantu bashikiza abashitsi biteka bo mu rugero rwanje, kasanga bansasiye ndyamanye n'impene zikanta ko amahenehene, ariko mu gitondo nkavuga ubutumwa ngataha. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ikambwira ngo shikama ndi kumwe nawe. Naja kurota, nkarota ndi ku masitade ndiko mvuga ubutumwa bwiza, nkarota ndiko nyonga imiduga y'amajipe. Imana ishimwe cyane. Nkarota ndiko ndurira indege. Haleluya. Nkarota mva ku aeroport nurira indege ngenda mvuga ubutumwa bwiza, nabibwira umugore wanje akavuga ati yo ni kanseri y'ibisazi. Ibyo ntibyoshoboka. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mugabo nubwo byagenze gutyo, nanye nabaye nkoyo businigeze mva mu kwizera nari mfise. Nagenda kubwira uko Imana yabinyeretse. Imana ishimwe cyane. Uko abatama bambwire bati komeza genda imbere ni heza. Uno munsi sha, uno munsi byose byarabaye. Indege narazuriye ndateba ndaruha, hari n'abantu mira nkavuga nti nta mwanya mfise. Itike y'indege bayitabuye nti nta mwanya mfise, mfise ubutumire mu Kanyosha je, nta mwanya mfite. Imana ishimwe cyane. Nkanka Imana ishimwe cyane. Haleluya. Gukorera Imana ugororotse bifise impera. Imana ishimwe cyane. Ico gihe ahantu nabura hazi ntihari n'iwanje mugabo yari inzu nyene igomba gusa n'inzu mugabo atariyo. Imana tubabarire cyane. Haleluya.
ariko imana isezerano ry'imana irihera. Shima imana ko mba mu nzu yanjye kandi nziza nta deni ifise ndayiryamamo. Imana ishimwe cyane. Ngomba kukubwira yuko imana yagombye kukubwira ati haguruka. Nta na rimwe imana yigeze ihagurukiza umuntu mu bihe byoroshye. Iguhagurutsa bikomeye, garanti guha nimwe gusa. Ikubwira ati shikama ndi kumwe nawe. Ntutinye ndagutabara. Ndi kumwe nawe. Ariko iyo bigumyemwo intango yawe nubwo yoba ntoye, iherezo ryawe ryo kunguka. Hari igihe abantu basuzugura umuntu bamurabiye mu ishusho mugatari yo mu iherezo. Amen. Ushobora kuba uwo muntu uri kubasuzugura uwo mwicaranye ari umugwiza atunga weje utazi, ari we miliyardere tuzoba dufise, ntuze ejo ibiro uzomusangamo ingene bizoba bisa. Ejo uzogenda gusinyisha ikintu kikugoye usange ni wariyo. Byiza sonera umuntu mu isura yose womubonamo, kuko iherezo ryiwe ntaryomeye. Igituma dukwiye gusonera abantu nuko muri byose nuko kazoza kuwo mwicaranye imana yakageze ibanga. Kuba utakazi rero bigutume umwubaha, kubera imbere yiwe yari karaja ntuzingane hangana. Nama ndaba kenshi iyo nsomye iri jambo, nama ndabira ku ruzi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Uruzi yaba gwirabira mu isoko urududu bizaruva, ibyizigiro byobaye bike. Imana ishimwe cyane. Ariko mu isoko ry'uruzi hasesa utuzi dukeya, ariho kubwo gukomeza muri rya soko nyene. Uko amazi ashika imbere agenda ariyagurira imbibe, kugeza aho ushika ahantu umuntu atohagararamo ngo bikunde, aratwagwa. Ugasanga ahantu hatemba utuzi dukeya mu isoko, ariko hariya mu marengero yayo ugasanga n'ubwato bujabuka. Imana ishimwe cyane. Ikintu cyose ntugasuzugura itanguriro ry'ikintu. Imana ishimwe cyane. Banza ukirindire ukirabire mu iherezo ryacu. Uno munsi dufise abantu batunze, bafise amafaranga atagira ibiharuro, urashira ko amazero ugatebuka ruha. Imana ishimwe cyane. Ariko mwene abo kenshi ugiye kubegera usanga intanguriro yabo badandaje ivyema, badandaza amagi, abandi badandaza amavoka, abandi bavandereza utuntu duto duto. Ugasanga nirigi bariguze baridoda mu ruhanga rwiwe bagira ngo teka. Ariko uno munsi kubwo intango nubwo yabaye ntoya, ubwo bakomeje bakora, ubu uye nibo bafise impango nini, nibo bagenda mu majipe meza, nibo batunzi dufise. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Rero iteme muri ko murayivuga mwayitoye. Mureke ndababwire jewe sinzi kubesha. Imana ishimwe cyane. Mwaririmba bamwe, abandi nkumva barakobereza, bandi nyene bagasekanya inkokora n'ibiganza bigasekanira rimwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kavuga ngo iteme ku bana bangana gutya ni nziza, ariko fisa amakenga. Imana ishimwe cyane. Igituma fisa amakenga nuko uno munsi tugeze mu isi mbi, kandi uruhigi iriko ihiga cyane cyane ari mu bigero mwene ibyabo. Isi yatoboye ibindi bishimu, irasamye, igomba kubanigira rimwe. Iyo mbonye umusore rero areka korera Imana canke umwigeme areka avugira Imana, rimwe ndanezerwa, irindi nkisura mutima nkavuga nti Imana uramfasha. Imana ishimwe cyane. Mfasha uwo mwana umugumize mu kiganza cyawe. Haleluya. Kuko aho hanze hari ibyasamiye abo bana byinshi. Abantu benshi isi rikibereka iherezo kandi rikiri intango. Dufise abana b'abahungu bariko baragwa mu iherezo ritari ryo kandi bataranatangura.
kubera isi yatereninze muri no minsi ibikecuru bitagira imitima ariko bivuze amafaranga, biriko bitwara abasore, ugasanga umwana w'umuhungu ntazi gukora ikintu na kimwe, ni ukuvyuka mu gitondo gusa kubita pompaje, agaca kubita agaterura ivyuma, ishuri yahevye, se ntaco kimutuma, nta mwuga n'umwe akora, mugabo yumvise ibintu bizimbutse ngo binyaruka n'ingoga. Imana tubabarire cyane. Agatwarwa n'urwo rukecuru rukaja kumwisambanisha, akaraba 100 byo kumugoroba ngo ni argent de poche, agaca rugura na tirayi, ukabona umuhungu aca muri site asuzugura abakiri ku ishuri, asuzugura babandi bakiri muhiri wabo, ababwira ngo bapeti.